Аҭыхратә гәыԥ зҭааз Очамчыра араион Џьал ақыҭан инхо Витали Ладикәа-иԥа Ҭыжәба ԥсуа нхаҩык иаҳасабала акы игым уҳәаратәы дыҟоуп. Инхара-инҵыра, ибаҳчаразы иуахқәа уҭаху шәырхкыла 22 игылоуп. Уажә иаабо ашәыр афа иху акәзар, 400 шықәса хыҵуеит. 300 шьаҭа зҭагылоу ибаҳчаҿы сынтәатәи ашықәсазы 400 кьыла рҟынӡа аҽаҩра ҿыхны аџьармыкьа ашҟа иадигалахьеит. Витали Ҭыжәба иааԥсара далаҽхәартә еиԥш аҭагылазаашьа имоуп. Аӡыхь адырраҭараҿы дазааҭгылоит ашәыр ааӡараҿы иамоу акәамаҵамақәа акы-ҩба. Иара афа иху иаҭаху зегь нагӡоуп. Ианаамҭоу избаҳауеит февраль мза азыҳәа. Убысҟан иалазгалоит ажәыруац, ицәхьоу, ҩышықәса, хышықәса зхыҵуа, шаҟа узалагалаз, имыцхәу ҳәа ыҟаӡам. Нас уи анаҩс апрель мза азыҳәан, 15 апрель инаркны маи 15-нӡа, аселитра ҳәа изышьҭоу, убригьы 600 грамм аҟынӡа шьапык аҿы, 600 грамм ари макьана имаҷқәоуп, уи аҟара асҭом, аха 300, 400 грамм аҟынӡа шьапык аҿы иасҭоит. Уажәы ашьапаҿыҵәҟьа инаганы иаҵеиԥсоит аӡәы. Мап, мап. Адац ахьыҟоу. Мап, адац ахьыҟоу. Сара абри, иара абри алента ицо, инақәыршәаны иҟьаны иаҵасыԥсо. Уи нас икапанны шьапыцыԥхьаӡа 400 грамм ҳәа узыҟаҵаӡом, џьара 400 иоуеит, џьара 350 иоуеит, аха в среднем иара ишахәҭоу еиԥш, иара ианаамҭоу. Иара ианаамҭоу. Уара аха анумоу акәӡам, иара ианаҭаху иоуҭароуп. Витали Ҭыжәба Очамчыра араион агроном хадас аус иуеижьҭеи акрааҵуеит. Иара убри азы акәзаргьы ҟалап, ақыҭанхамҩа аԥҟаррақәа инарықәыршәаны, даара напы адкыланы ишиааӡо ишәыртә баҳчақәагьы. Насгьы сынтәатәи ашықәс аҳауа аҭагылазаашьа шәырхкқәак рзы анырра бзиа рнаҭеит аҽаҩра беиахаразы, иҳәоит Витали. Иара ус, иара ашәҟәы ишаҳәо ала, ԥшьышықәса ианырхыслак, ԥшьышықәса рҟынӡа иара иаҭаху афигура уҭароуп. Уи анаҩс џьара выскочка ҿыззеицозар, убри дара ирыҟароутәуеит ихуҵәо. Мамзар уаҳа уалакьысӡом. Абыржә сынтәа иаҭа иалыхтә сымоуп сара, абри ҵаҟатәи, абыржә ҵаҟа ишьҭақәа ижәбақәа. Убырҭ ирыцҳашьашәа иныжьны исыман, аха иамхтәуп. Ирыцҳамшьаӡакәан иамхтәуп, иаҿало ҟәазхарц, ахаҭабзиара еиӷьхарц азыҳәа. Уажә сынтәатәи ашықәс ҳагозар, аҳауа аҭагылазаашьа шԥаҟаз? Сбасҳәар, ацәаакыроума, егьума, иара иаҳа иаҭахоит? Цәгьалаҵәҟьа афа ихо мацара акәӡам, егьырҭ иааҳамоу акультурақәа ирзеицәыҳәо сынтәа акгьы ҟамлаӡеит. Иҟалаз сынтәа анхацәа ирзеицәыҳәан аӡы зҵалаз, аӡхыҵрақәа. Абри хәыҷык иманшәаламкәан иҟан. Аха дара аҵиаақәа рзыҳәа ицәгьоу ҳәагь ҟамлаӡеит, ацәаакыра роуит дара иахьынӡарҭахыз. Уажәы абри ижәбо афаихақәа ишаҿоу жәбоит абри нас, ара иаҿаҳххьеит, ҳара ҩынтә-хынтә иҿаҳххьеит, аҟәаз-ҟәазқәа алхны. Абри аҩыза сымоуп ҳәангьы сыҟаӡамызт, абра хәыҷык ихаҳәроуп, аӡы шаҭахыз иамаӡамызт азыҳәа, ицхаԥшь-цхаԥшьӡа, иаҳа ихәыҷны, имаҷны, абас иҟалалон. Сынтәатәи ацәаакыра иаиуз аҟынтәи ижәбоит ишыҟоу. Ари иҵегь иҟәазхоит, иҵегь еиӷьхоит, иҵегь аҟәазқәа ҿыхны иалаҳҵахьеит. Уажәы аҟәаз ҿыхны иалаҳҵахьеит шәҳәеит, икьакьоушәа збоит, ус. Уи заа ҳара ҳаҩныҵҟа ҳхы ҳархәозар, иаҿышәшәаны икаԥсо, ианурҵыслак икаԥсо роуп иҟалан иҟоу. Аха хара уи зцаӡом. Убри азыҳәан иашкьакьо, иаҳа иҟәаз-ҟәазқәоу убри алхны, аурсқәа бзиа рбоит, аԥшра бзианы ианыҟоу, иаҳа ианҟәазу, мамзар еиҵогьы иҟәазугьы гьамала еиҩырго ҳәагьы ыҟам. Аха абас аҟәазқәа раԥхьа иҿыхны убас ауп ишаҳшьҭуа. Сара абжәы акы сшаҿу ҽакала салагар ҳәа сшәоит, аха абжәы ԥсшьара џьара сыҟан, Железноводск сыҟан, убра иаҳзықәдыргылон астол аҿы афаихо иалху асок, ауаҩы изеиӷьуп ҳәа. Игәы иаҳа ус анаруеит, иаҳа ауаҩы изеиӷьуп ҳәа ҟарҵон, уахь изыԥсоу жәдыруеит, ҳара ҳҿы ииуа, ҳара хәыҷык ахәшьара ҳамҭошәа ҳаҟоуп, аха цәгьалаҵәҟьа ауаҩы изеиӷьу акоуп. Абри нас ҳара уажәы иаҳҳәап, нас ведрала иаҳҳәозар, аведра азна кьылак иара шьақар ҟаҵаны, мясорубка икылыхны иҳаргылоит, ибжьысуа мачакәам, ауаҩы ифалоит, цәгьалаҵәҟьа игәабзиара, игәалаҟазаара шьҭнахуеит. Очамчыра араион ақыҭанхамҩа аусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Витали Ҭыжәба агроном хадак иаҳасабала иҳаилиркааит афаихәа Аԥсны араионқәа зегь рҟны ишыҟало, амала ианаамҭоу иаҭаху ацхыраара амазар. Изаҳауа рзыҳәангьы исҳәарц сҭахуп, афаихәа ара са сҿы иҟалаӡом ҳәа аӡәы имҳәа, ари 17 градус аҟынӡа ахьҭачҳауеит. Ари ашәшьыраҿы иҭоу ҳара имаҷны иаҿалоуп, нас уи ашәшьыра бзиа збо маҷуп акультурақәа. Аха ацхыраара анеиҭа ауаҩы, анхаҩы иҟасҵоит ҳәа даналага, иахьыҟамло аҭыԥ Аԥсынтәыла иҳамаӡам аҭыԥ. Ашәырқәа аадрыхуеит, иҟарҵоит, аха аҭираҿы иннеилогьы издыргыло дрымамкәа, аџьармыкьаҿы хәыҷык ишырҭаху еиԥш ихархәоит. Уигьы ҳԥылалоит, уигьы иашоуп, уигьы ҳԥылалоит, амала ари афеихо азыҳәан ари полноурожайный ҳәа иԥхьаӡо акәӡам урысшәала иҳәозар. Аха иара усгьы абри 300 шьапаҿы сынтәа сақәгәыӷуеит 3 тоннаки бжаки 4 тоннак рҟынӡа. Сынтәа. Ҳаԥхьаҟа издыруеит сара, амнабжә ҳахьҭалаз агәашә афура аҭаларҭақәагьы аҭыԥ ҟасҵеит, ара иааины амашьына ду оптом иҭәны ишцо ала агәра згоит даҽа ҩышықәса, хышықәса рыла. Абри акультура иаҳарак ихьанҭоуп, аҟаҵара цәгьоуп ҳәа шьоукы-шьоукы ирҳәоит, избанзар асы ихнажәжәоит лассы. Амахәқәа ирышәшәалатәуп, уаха угылангьы урышәшәароуп, уџьабаа урӡыр ауама, асы уашәа убеит, иахьынӡаузҿаҳәо, абри сышықәса макьа аҿаҳәара саҿуп, имаҷқәоуп. Еиқәаҿасҳәо, еидкыланы. Еидкыланы иҿасҳәоит, аҿаҳәага шашәақәа рҭиуеит, еидкыланы иҿасҳәоит. Иџьабаауп, аиаша азыҳәа. Аха уџьабаа уԥсушьар, утәар, уцәар, угылар, ухгоит, иара уԥыло. Егьа умазаргьы, арынок ахь иахьа Аҟәа иногеит, наҟгьы узцозар, иулшозар бзиоуп, узымцаӡозаргьы Аҟәа, иагьа умаӡазаргьы, иахьа 50 тонна анаугаргьы, сааҭк аҩнуҵҟала ирыманы ицо. Ари уажә сынтәа мацара акәӡам. Ари абжәы, аибашьра ашьҭахь 23 шықәса рыҩныҵҟа афеихо сзымҭикәа инхеит ҳәа уаҩы имҳәаат, уи изы ҳамаӡам. Бзиала шәаабеит. Уа бзиара збаша. Бзиара шәымазаап. Бзиара, бзиара шәымазаап. Шәааи, шәнеи. Ҟалеи. Шәааи, бзиара шәаабеит, шәааи. Аригьы асыркып. Ара Аԥсны ианымаало ҳәа акгьы ыҟаӡам, иҟауҵо ҟалоит. Ҳақәгәыӷны иҟаҳҵеит, егьаҟалеит. Адырраҭараҿы ишәыдаагалаз афаихәатә баҳча адагьы Витали имоуп зеиуахқәа иҭаху ашәырхқәа рацәаны. Амала урҭ зегьы шәҳарбартә еиԥш алшара ҳмоуит. Избанзар, аҭыхра анымҩаԥаагоз аамҭазы Витали аҩнынтәи аҭел изасны иарҳәеит сасцәақәак шиҭааз. Ас еиԥш адырра зауз аԥшәма ҳҭыхратә гәыԥгьы ҳааиԥхьеит иашҭа ԥшӡа ашҟа. Уа бзиала шәаабеит. Очень приятно, очень приятно. Шәааи, баба, шәааи. Бзиала шәаабеит. Шәааи, шәааи. Сасцәақәас изааз Очамчыра араион ақыҭанхамҩатә усбарҭа аиҳабы Виачеслав Шоуеи Очамчыра араион азоотехник Индикәа Чагәааи ракәын. Адырраҭара «Аӡыхь» аҭыхратә гәыԥ ас еиԥш араион аҟны ақыҭанхамҩа знапы алаку аусуцәа анҳақәшәа, иҳаӡбеит ҳалацәажәарц Очамчыра араион анхацәа рҭагылазаашьа зеиԥшроу гәаанагарақәа. Советская власть анаҟаз усҟан, қыҭацыԥхьаӡа фермак ахьыҟамыз џьаргьы ыҟаӡамызт. Даже зегьы иреиҵаз Уатаԥ ақыҭа убраагьы аферма ыҟан. 28 ферма араион аҟны. Мышкы 10 тоннак ахш аланагалон араион аҿы, мышкы ахш мацара. Нас ашәгьы уҳәозаргьы убригьы 500 кьыла раҟара, мызкы. Ари 15, 16 тонна, значит, мышкы иҳауан. Аха иахьа ус еиԥш иҟаз уи, ҳәарак ада, зегь ныхуп. Аха сгәы иаанагоит убасала, иуҭахы-иуҭахым Аԥсынтәыла иара наҟ-наҟ ҳхәыцуазар, ҳхәыҷқәа рзы, ахәыҷ баҳчоума, иара усоума, иара анациа ахәыҷқәа рзы, значит, маҷк акәзаргьы натурпродукт рымҳәо, нас абри фактически ицқьоу, ҳауала ицқьоу ҳәа уҳәарц уҭахызар, фермак раион цыԥхьаӡа иамазар иахәҭоуп. Икомплексымзаргьы, ну, 100-к ажәқәа, хотя бы 100-к иахьыҟоу, абри еиԥш иахәҭоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Уи ишԥа? Уи аҳәынҭқарратә программа акәымзар, уи аӡәы изыргыло дҟаларгьы ҟалоит наҟ-наҟ, аха уи аҳәынҭқарратә программа ацароуп. Иахьагьы иҟоу ыҟоуп афабрикақәа, Кындыӷ иҳамоуп убра 10 000 гәҭа зкуа, аха оборот амаӡам. Избанзар, иара ахаҭа иҭауртәы аамышьҭахьгьы атехнологиа аҭахуп. Технологиада уаҳа ԥсыхәа амаӡам уи. Уи просто иара ус илҭартәаны ԥсуаҵас кәтыс ааӡоит ҳәа уи иалӡом. Иалӡом. Иахьа аферма маҷқәа ауп. Аферма маҷқәа абаҟоу? Ҷлоу ақыҭа. Убра Ԥачалиа ҷкәынак дыҟоуп. Ну, шықәсыки шықәсыки рыбжьара 45 тонна рҟынӡа аԥсаатә иааӡоит иара. 45, 50 тонна рҟынӡа. Иара иҭаацәала даҿуп, ихатәыла убыс даҿуп. Ахы иархәам, аремонт ҟаҵаны игылоуп Елыр ақыҭа. Убраагьы на польное содержание 10-15 нызқь рҟынӡа акәты уааӡар ҟалоит. Ҳәарада, уи хәыҷы-хәыҷла ишнеиуа, араион иазымхьаҳәыр ԥсыхәа амаӡам. Избанзар, есымша Урыстәыла иаагар, ҽаџьара иаагар аҵкыс ҳара ҳбаза ҳара иҳамазар иаҳа еиӷьуп. Ақыҭанхамҩа аус анау адгьыл ҳамоуп, иахьынӡаҳҭаху, инкаҳаршәыз ҟалоит, аҭыԥ бзиаҿ ҳанхоит, дырманшәалатәуп анхаҩы. Ииҭаху даарыхзар иҭиаат ҳәа мацара акәымкәан, дырманшәалатәуп. Убри анаҩс ақыҭаҿы аиҭаҿиара ҟалоит, иахьа хәыҷык игәыгәҭажьшәа иҟоу, анкьатәи ҳаналацәажәо абри ыҟан, абри ыҟан ҳҳәоит, убри иахьагьы аҟаҵара ауеи? Усҟан иҟалозгьы иахьа иҟамлаӡо, иахьагьы ирманшәалатәуп. Убысҟан ҿыц ианалагозгьы абас аимак-аиҿак ыҟазар акәхарын, аха нас ишьақәдыргылеит. Асовет ҳәынҭқарра ишьақәнаргылан, апрограмма ӷәӷәа ҟарҵеит, убри апрограмма иқәныҟәон зегьы. Абыржә сара шәааины шәахьыҟоу аҩнаҭаҿы ижәбақәаз ыҟоуп, иҵегьы сықәқәа ирацәоуп, аха иааурхқәаша, инкауршәыз ҟало. Анхаҩ дырманшәалатәуп. Аӡәы илшоит анҭыҵ агара, егьи игәашәгьы изҭгом, иааирыхт, аха иҵганы игатәуп, ирҭитәуп, аҟәрышь иҭатәуп, дырманшәалатәуп. Ус иҳамақәоу рацәаҩуп. Са убра иаҵасшьыр сҭахуп, аԥхьатәи уажәтәи еидәықәлозар аҭагылазаашьа, анхаҩы иҭагылазаашьа, анхаҩы зынӡакгьы дхәыҽӡам. Иара убри апошлинақәа иҟарҵазоума, капеи-капеикла, изакәызаалакгьы иара ииааӡо, иааирыхуама ақәырма, ааирыхуама, иааирыхуама араса, иааирыхуама даҽа культурак, иарбанызаалак ақыҭанхамҩа иаҵанакуа. Саргьы сынхаҩуп, аҩны исымоуп, например, ақәырма. Например, иаагап убри конкретла иаагозар. Уара, иара аграница ианахырго, уара иаахәан иугозар, анҭыҵ иугозар, иугома, уара убра хашәала хәык умоузар? Са еилыскаауеит, аҳәынҭқарра иамазароуп, ҳәарада, аҟәрышьқәак амазароуп уа. Уиаҟара анхаҩгьы дгаӡаны ихы иԥхьаӡаӡом, ҳәарада. Уи иамазароуп, аха убри аҭагылазаашьа, економистк ма убра бухгалтерк ма даҽаӡәы иҳәеит, ма налоговик абриаҟара ақәҵатәуп, 10 мааҭк роума, 15 мааҭ. Уи аурысшәа 10 нырга, арахьгьы 5 нырга, 15 мааҭ анаҟала, ухәырма анхаҩы иоу аҟара апошлина анишәа, ҳәарада, егьигаӡом. Убригьы азхәыцтәуп, ҳәарада. Ус иахьа энтомолог бзиа даҟазароуп, ԥхьагьы ҳалацәажәон уи. Ҳәарада, анхаҩы ацхыраара иҭахуп уи аҟынтә. Иара дурманшәалар, уаргьы уирманшәалоит, анхаҩы дбеиахар, аҳәынҭқаррагь беиахоит ҳәа сгәы иаанагоит сара. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа убри аҟынӡа игәыгәҭажьуа, игәыгәҭажьуа, игәыгәҭажьуа ҳааиуан, иааҳампыҵаӡуа аҟынӡа, ҳҳәартә аҟынӡа ҳнеин, ҳанхықәгылан ҳаҟан. Нас аҵыԥх аҳәынҭқарра аҟәрышьқәак азоурыжьит, ацхыраарак ҟарҵо, адгыларақәак, адгылара ҟарҵеит, егьит, иахьынӡалшоз сынтәатәи ала, ашықәсала, абар, 180 гектар ианадырхало ачаи анапы адкылан. Иахьазы, вот, иахьатәи амш азы ачаи 600 тонна аҟынӡа Очамчыра араион адгалоуп, 600 тонна. Ари нас уажәы азныказы 600 тонна ҟаҳҵеит ҳәа ҳхыҽхәартә аҟынӡагьы ҳҟалеит, аха 600 тонна ари уахыки-ҽнаки ала фабрикак азы иаднакылоз акәын, аха иахьа уи маҷк агәеиҵыхроуп, избанзар, сынтәа уас иҟалазар, ҽааны ушьҭа ҳназхәаԥшыша ҟалоит, иацаҳҵаша аҭагылазаашьа ҳамоуп, абар, 300-400 гектар аҟынӡа еиҭа анапы здаҳкылаша ачаи ҳамоуп. Убриоуп исҳәо сҭахыз, ишьақәыргыларатәы иҟоу инханы иҟоу. Еиҭашьақәыргыларатәы иҟоу, еиҭашьақәыргыларатәы иҟоу, абар 400 гектар рҟынӡа инаҳгаша ҳамоуп ачаи. Аха егьа ус ҳҳәозаргьы, ҳара нас ус џьага ҳәа унаԥшаҳҳәо, аха Роман Чкадуа, сара стәала исҳәарц исҭаху убриоуп, иԥсышҭои памятник ргылатәуп. Иахьа ҳраион аҿы ачаи ҳахышхәартә еиԥш абри Славик ииҳәоз аума, сара исҳәарц исҭаху аума, иҟазҵаз иара иоуп. Аллала иҟаиҵама, еиқәирхеит. Иахьа ҳраион аҿы, абра нас Ҷлоу ақыҭа дыҟоуп, 7 гектарк рҟынӡа ҟазҵо убригьы хатәны, мамзар егьи зегьы иара, ҳраион атәы ҳахьӡ зырԥшӡо, Ҳаԥсынтәыла ҳахьӡ зырԥшӡо Роман Чкадуа иоуп. Ачаи аганахьала иҭыжьны. Ачаи аганахьала. Ҳара иақәҳҵоит, иақәҳхуеит. Амала аусура азыҳәаны аӡәгьы ихы деигӡаӡом, аус зуа ауаа ҳамоуп, џьым. Аусура Убриоуп ибзиоу, шәхаҵкы саап, убриоуп, даара ибзиоуп. Ақыҭаҿы нхак ҟауҵароуп, акы уроуп, мамзаргь ҟамҵаӡакәан ус унапы абас еихшьны улатәар, аӡәгьы игәиҭаӡом. Аусура цоит, сара есымшагьы абра ианааилакгьы сҳәоит, уара егры наркны, алахьгьы ԥсоуза, абарҭ ачаиқәа жәлахны Дәрыԥшь издырам ишыҟоу аԥыхьа ачаи шьҭыхны ирыман. Абри ачаи уара шьоукы-шьоукы ирҭахымшәа аҟәақәа, акаамеҭқәа ҟарҵоит. Избан ара ачаигьы акы унаҭоит, аџьықәреигьы акы унаҭоит, амадырагьы акы унаҭоит. Ари акультура бзиоуп. Ари акультура бзиоуп, ари ҳабацәа, ҳабдуцәа, абри уажә ҳазхәаԥшуа 80 ирҭагылоуп. Ари ахаан акагьы агаӡоуп. Амала иоуп ус ачаидгьылқәак ирҿыцтәуп, ишьҭакны иԥуҟар, нас ибзианы авегетациагь ҟалоит, иаҳа иҳанаҭоит ачаира. Абри ачаи аус, абри аинтерес есымшагьы исыман, иара ари Роман Константин-иԥа есымша сиазҵаауан, зны-зынла лафла илысхуан, аха иаргьы игәы камыжьӡакәа, 25 шықәса рыҩныҵҟа абри ақыҭа иҽадкылан, абри ааглыха иҽадкылан, ақыҭанхамҩа иҽадкылан иҟаиҵаз ихаҵкы сааҭ даараӡа еиқәырханы иахьа уажәраанӡа иҩызцәа иажәлар зегьы абри иҳаҿуп. Абри нахыс ҳара уажәшьҭа ҳаԥсҭазаара хәыҷык иаҳа аҽаԥсахуеит, абзиарахь ҳхы кыдуп. Хәыҷы-хәыҷла иара абри азҵаарақәагьы ҳаӡбо ҳалагозар акәхап, ҳҭагылазаашьа иаҳа даҽакала еиӷьхозар акәхап, избанзар ас мацара иауӡом, аԥсҭазаара аҽаԥсахроуп. Сара еиҭах ишәасҳәоит, сҩызцәагь саргьы шәымаҵ аҳурц ҳҭахуп, џьабаа шәыдаабаларц ҳҭахуп, иахьҳалшо шәаҳмеигӡан, ҳхы-ҳаԥсы иахьынӡаҳалшо шәымаҵ аауеит. анхацәа знеиуа, еиҳараӡак изыдҵаало, иаҳа цхыраарас изыҳәо, ирҭахуи? Еиҳарак изыдҵаало убриоуп. Уажәы дара рнеира иаҳа хәыҷык имаҷшәа иҟоуп. Анкь аԥхьа ҩышықәса, хышықәса, хәышықәса раԥхьа иаҳа-иаҳа инеилон, избанзар иазҭыжьны иҟан убри аҩыза апрограмма ҳасабла алымшацәа, жәаҳәап, аибашьраҿы иҭахаз рҭаацәара, мамзаргьы инвалидцәа всех категорий ҳәа зышьҭоу, нас урысшәала иуҳәозар, абарҭ рыцхыраара ыҟан. Аҟәрышь раҳҭон, раҳҭон ҳәа уи ҳара ҳхатә ԥара акәмызт, аха аҳәынҭқар иҟынтә иаауан. Убарҭ рыцхыраара имыцхәымкәан 10 000 мааҭ, 15 000 мааҭ азы ацәаӷәага, алаҵага, иаадрыхыз рҽаҩра аҭагалага. Абри азыҳәан аԥарақәа анроулоз ыҟан, иагьҳадҵаалон, ҳара изаҳҭо рсиа ақыҭа хадацәа иаҳзааргон, заа урҭ ҳара еиҭаҳҵаауан, ирықәнагаҵәҟьома, ирықәнамгома, убас ацхыраарақәа ыҟан. Сара ҳаԥхьаҟагьы аҳәара ҟасҵар ауеит, сыбжьы заҳауа рҟынтәи, ҳаԥхьаҟа иалшон иҟалозар аҳәынҭқарра, ҳара ҳакәым ҳа ҳаҵкыс иҭәышәынтәалахьоу аҳәынҭқаррақәа рҿы иҟоуп аҩыза ацхыраарақәа. Ҳара ҳҿы макьана иаҭахуп ҳәа сгәы иаанагоит убарҭ рҩызцәа иҟоу рыцхыраара. Убырҭқәа роуп еиҳарак. Мамзаргьы иадҵаалар ауеит, уажәы ҳҳәап, иахьа ҳахьтәоу ақыҭа ҳалацәажәозар, исҳәар ауеит ҿыӷәӷәала, аибашьра аҟынӡа абри ақыҭа иахьа ҳахьтәоу Џьал економикала, малла ҳраион аҿы ираԥхьагылан, зегь раԥхьа игылан. Ҳара ҳашьҭахь Маркәыла Ҷараиа асовхоз ҳәа иҟан, убри малла иҟан. Ҳара ишәгәалашәозар, ишәгәаласыршәар сҭахуп, 98, 99 шықәса азыҳәан аҟәрышь хәыҷык, ашарақәа уадаҩханы ианыҟаз ақыҭақәа, Ҷлоума, Ҭхьыноума, Џьгьардоума, ирзымшо аҟынӡа ианыҟаз Џьалтәи аԥара, Џьалаа ацхыраара раҳҭон иршәартә еиԥш. Убысҟантәи аԥарала аибашьра ианалагоз ҳара ҳҿы, ҳасчиот аҿы аԥара ҭан, усҟантәи аԥарала 2 миллионки 600 000. Сара изхысҳәаауа, убри адгьылқәа иахьагьы ара иҟоуп. Ҳақәаарыхра ауеит еиҭа. Џьабаауп, харџьуп раԥхьа, аха нас алҵшәа ҟалоит. Аԥсшьарҭа ҩнаҭақәа. Абри иахьа уажәраанӡа аидҳәалара ыҟаӡам. Ақыҭанхамҩа, аԥсшьарҭа. Иаҳҭахы, иаҳҭахым, ишԥаҳҭахым, даара иаҳҭахуп. Избанзар, аԥсшьара абизнес даара хашәалахәы азҭо аҳәынҭқарраҿы, халашәахәы азҭо ҳара иҳамоуп аҭагылазаашьа зегьынтәарак. Аԥсшьаҩы данааилак ииҭаху аалыҵ, анхаҩы иааирыхыртәы ҳанхацәа аҭагылазаашьа рымоуп, иҟарҵо. Аха абри реидҳәалара абраҵәҟьоуп ацхыраара ахьаҭаххо. Уи нас, избасҳәари, ибарбатәума? Убри нас уи хақәҵара аҭахуп. Уи ахақәҵара аҭахуп, аиаша уҳәеит, аха убри мзызс иамоу зегьы ирдыруеит. Урыстәылантәи аагара, абри ҳара абра иааҳарххырц иҳалшо, аратәи гәыгәҭажьны Урыстәылантәи аагара, иззеиӷьу аӡә дыҟоума, са сыздыруам ишыҟоу. Аха иахьанӡа игәыгәҭажьны изыҟоу ауаҩы идырратә иҟоуп. Аха убырҭ зегьы-зегь ԥҵәаны, ҳауаажәлар иаадрыхуа рыдыркыло иҟалар, ҳауаажәлар акы ирыхәоит. Иахьа ҳқыҭа шьҭызхуа ҳәа иҟоу анхацәа дара иаадрыхуа, дара рнапы-шьацәала иҟарҵо, иахьаларҵо аҭыԥ иҵегь ирманшәалатәуп. Аҿар ақыҭа радыԥхьаларазын иарбан усқәоу имҩаԥгатәу, мамзаргьы цхыраарас ирыҭатәуи аҳәынҭқарра аганахьала? Уи аиаша азыҳәан уажәы Џьал ақыҭа, иара азааигәа иҟоу ақыҭақәа цәгьала иманшәалан иҟоуп, абра аӡахәаҭра аартны ирымоижьҭеи ижәдыруеит, Ҭыжәаа рӡахәаҭра ҳәа ахьаҿу, убра нас аус анауаз уажә хәыҷык еиҵахашәа иҟоуп, изыхҟьозаалакгьы уи дара русоуп, 300-ҩык нареиҳаны аҿар убра аус руан. Усурҭа змамыз, итәаз, аҭаҭын ахә рацәак измамыз сҳәар ауеит, рԥара анаамҭоу ироуа, ибзиангьы ироуа, аус руа, рыҩнаҿы иааны, анкьатәи асовет ҳәынҭқарра аныҟаз 4 километрк, 5 километрк аусура ҳәа шьапыла ицозҭгьы, иахьа рыҩны инеины автобусқәа инарҭатәаны аусура иргоит, шьыбжьонак рҿарҵон, ахәылбыҽха рыҩныҟа иааргоит, рԥарақәа роуеит, ус ицәгьалҵәҟьа ибзианы иаҳзыҟалан иҟоуп убри. Ус издыԥшыло егьырҭ ақыҭақәа рҿгьы убыс акы ыҟақәазҭгьы, убри иаҳа иааннакылон аҿар, акыр ирыхон. Зынӡа игәҭыжьуп ҳәа уҳәартә уигьы ииашаӡам аҿар. Ҳәарагада, дарбанызаалак аҿар иахьа аус иуазар ақыҭаҿы, маҷк дырманшәалаӡам. Финанстә ҭагылазаашьоума, иара усоума, аус ахьадырулаша ыҟоуп аҿаргьы. Ҳәарагада, уи аӡәгьы имҳәароуп, изҭаху аус иуртә еиԥш дыҟоуп. Иеиҭеиҳауазаалакгьы, ақыҭанхамҩаҿы. Уи ахатә усуп. Ахатә ус, аиеи, ахатә ус, ихатә ус ҟаиҵарц азы. Ус уажәы, аиаша уҳәароуп, ҳашьҭахьҟа ҳгьежьны аколнхарақәа ҟаҳҵоит, асовнхарақәа ҟаҳҵоит ҳҳәар, уи хәыҷык аҟара ииашам усуп. Уи иара аџьармыкьа аизыҟазаашьа шыҟоу, убысоуп аԥсҭазаарагьы иара атәы шцо. Абра зҭыԥ ззымԥшаац ауаагьы рацәоуп аҿар. Зҭыԥ ззымԥшаац. Рацәаҩӡоуп. Ирацәаҩӡоуп. Уи изеицәааӡо аиаша уҳәароуп. Қыҭацыԥхьаӡа уи ауп. Қыҭацыԥхьаӡа. Избанзар, ақыҭанхамҩа аус адулара ҽакала иоуп. Абри малая техника ҳәа зырҳәо, убригьы обеспечение амамзар ақыҭаҿы, даара ицәгьоуп иахьа махәҿала мацара дыршәаны, ҽагала ма дбаҳан мацара иахьа уи иаамҭам ҳәа сгәы иаанагоит. Сгәы иаанагоит убригь. Аха егьа ус иҟазаргьы, иахьа аҿар рхы иахәаргьы ауп, иахьурхәашагьы ауп рхы. Ҳәарагада, аҳәынҭқарра апрограммала иугозар, иара ус, афинанстә цхыраара, афинанстә ҭагылазаашьа, ииашаҵәҟьаны изҭахны измауагьы рацәоуп ус еиԥш иҟоу. Аиаша ҳҳәароуп. Амала изыцхраауагьы рацәоуп. Иаагап, например, рхы еидкылан уажәы Кындыӷ ақыҭа убра акредит аԥара рырҭан аҳәаферма ҟарҵеит, например, иаагап убри ҿырԥшыгас. Убраагьы аҿар радыԥхьалоуп, аус зуа ыҟоуп. Убыс араса еиҭеиҳауама, аҳәаса еиҭеиҳауама, алаҳа еиҭеиҳауама, изакәызаалак акы злыҵуа анааиҵалак, ала анаплак маҷқәа аныҟалалак, са сгәы иаанагоит убрахь еиҳа рхы дырхап ҳәа аҿаргьы. Аҿар рхы адрыԥхьалоит, иалагеит. Иашоуп, иашоуп. Ари гәеисҳауп. Избанзар, аҿар аӡәы, нас, абраҵәҟьа игылоит Елыр аҷкәынцәа, убраҵәҟьа ақалақь ҷкәынцәа. Ақалақь ҷкәынцәа убраҵәҟьа арендала адгьыл рган, краҳзыҟарҵандаз ҳәан, уахи-ҽни акәыҳәан иқәгылан, рхала, напыла, напышьашәала ирымоуп, аус-хәыҷқәа еилаҵоума, егьиума, напылоума, аусура иаҿуп. Ари гәеизырҳагаӡами? Убри еиԥш анаҵәҟьа нықәа иҟоуп аҷкәынцәа, егьи ахь иҟоуп, ақыҭацыԥхьаӡа. Рхала уажәы абраҵәҟьа иаҳҳәар, ихьаҵуа иалагаз рацәоуп аҿар. Ақыҭахь ихьаԥшуа. Убырҭ ргәы каҳмыжьроуп. Иҳалшо хәыҷ ааны. Нас абраҵәҟьа исаҳауеит, ателевизорла, егьила аицәажәара цоит, адгыларақәа арҭоит, даара ибзианы, убри агәыӷра дууп ианыҟала. Амни, ақыҭанхамҩа банк ҳәа изышьҭоу аԥхьаҟа ианыҟала, убри даара алҵшәа анаҭошәа збоит сара. Аиаша уҳәароуп, ҳазну аамҭеи, ԥыхьа ҳазныз аамҭеи, абри аԥсуа маҭәа убри аҟынтә уалагаргьы ауеит. Ну, ауаҩы дацәыԥхашьаӡом уи. Зегь реиҳа иҟәыбҷоугь, зегь реиҳа ихаау, зегь реиҳа иԥшӡоугь аформалагьы, аҟазшьалагьы, сара гәык-ԥсыкала уи пату ақәысҵоит хара схаҭала. Сара мышкы ауаҩы дсеиҳабызаргьы иаԥхьа сиасыр сҭахӡам. Избанзар, ԥсуала убриаҟара, убри убыс иахәҭоуп ҳәа изысыԥхьаӡо. Ламысла, ани умаҭәа ахала акәӡам, аԥсуа маҭәа анушәуҵа, убри иахәҭоугьы ҟауҵароуп ҳәа сгәы иаанагоит. Иара унарҟаҵошәа угәы иабо. Ҳәарагада ус иоуп. Ҳара ҳашьцәа рҟынтәи ҳрыхәаԥшуазар, Северный Кавказаагь ианықәгыло, ианцәажәо, рыҟазшьа, рықәгылашьа, убри аҵкьыс ҳара ҳаицәоума? Ҳаргьы ҟазшьала, уаҩышьала, ҳаԥсуа маҭәа аформагьы пату ақәҵаны, аӡәи-аӡәи пату еиқәаҳҵар, аиҵыбгьы ишахәҭоу аиҳабы пату иқәиҵар, убри са сгәы иаанагоит уи даара ус дууп ҳәа. Иахьа уи аҵыхәала азнеишьақәа, аформақәа рацәоуп, ателехәаԥшралагьы ирҳәо рацәоуп, ара аҳәынҭқар аиҳабацәагьы уи аҵыхәала иҟарҵо рацәоуп, даргьы апример ҳдырбоит. Уажә иаагозар, уажә Аабыкьа Занҭариа дықәгылан, убра Вова дықәгылан, иаԥсуа маҭәа ишәҵаны, даара ҳара убри ҳгәы иахәеит. Ҳаргьы убри убыс аҿырԥшыгақәа анаабалак, егьи аҿаргьы, значит, даҽакала иазыҟоу иалагоит ҳәа сгәы иаанагоит сара. Сара цәгьалаҵәҟьа, нас, уажәы Индиго ииҳәаз сара сазыразуп, аха ганкахьала сахьазыразым убриоуп, ҳара Северный Кавказ ҳәа дызлацәажәоз аҟынтәи апример ааҳамгар, ҳара ҳхныҟәгашьа ҳзымдыруа ҳәа ҳаҟаӡам, дара ҳа ҳҟынтә иргақәаша рацәоуп. Сара уахь сцалоит, саалоит, издыруеит уагь иҟоу, арагь иҟоу. Ҳара ҳҿарацәа иахьа убыс рыхьӡ аҳҵеит. Аус зымуа ҳҿарацәа бжьыс ус иҟаӡам. Ҳҿарацәа бзиа ықәлацәоуп зынӡа. Сара ихазыноушәа избоит ҳҿарацәа. Иҵегь маҷк аԥсуа бызшәала ицәажәо, убри аганахьала ҳцәажәозар, исҳәарц сылшоит, нас, иҵегь еиӷьыртәыроуп рхатә бызшәала ацәажәара. Сара уажә исҳәарц сылшоит, уара, ҳара ҳақәлацәа, саргьы 62 шықәса рҟынӡа сыҟоуп, ҳара ҳақәлацәа анааидтәалак, дгәырӷьоит ауаҩы, смоҭа аԥсышәала дцәажәоит ҳәа. Уара дышԥамцәажәо? Сара сгәырӷьоит смоҭа атәым бызшәа аниҵалак, аурыс бызшәа, мамзаргьы аҭырқә бызшәа, англыз бызшәа, аԥсуала дцәажәоит ҳәа сышԥагәырӷьо? Уи иара идыруазароупеи. Егьи зхысҳәааз, сара уажәы сыҟан абжәааигәа Гәдоуҭа араион, Џьырхәы ақыҭа габниқәак рҿы ачараҿы. Сара убра избаз аԥсуа чара, аԥсуа чараҵәҟьа збеит. Рыԥсуа маҭәа, рҭаца лаагашьа, рҭаца иааргоз лышәҵамаҭәа зеиԥшраз, ачара аҿы ҳантәа ашьҭахь, ани амузыка зыбжь дуны иаҳәо аанкыланы итәоу рқьаф ҟалаанӡа рышәаҳәашьа, ари анкьатәи аасгәаланаршәеит абри 25-30 шықәса раԥхьатәи иҟақәаз ачарақәа. Ас иахьыҟақәоу рацәоуп, иахьа, нас, Индиго абри ишиҳәо са сазыразуп, аԥсуа маҭәа, иара аԥсуа маҭәа анушәуҵа, иара атәы иара унарҟаҵоуп. Уи иара атәы, иара ахатә ҟазшьа ҷыда амоуп. Ҳара еиҳарак иҳақәшәо абри амҩан ҳанцо, ҳнаауа шәшьыр иҵагылақәагьы убырҭ ҳара еиҳа ҳаиқәшәало. Егьырҭ иаҳамбақәо, аус зуа, ахәылбыҽха иусура дналгалак зыҩныҟа ицаз, ашьжьымҭан аусура ицаз, зҭаацәа ныҟәызго, уалафахәыла, гәыцқьарыла ус иҳамоу рацәаҩӡоуп. Са срыласхәоит аҿарацәа иҳауа. Анхаҩы зыгәрагара ицәыӡны дыҟоу иахьатәи аамҭазы адгьыл дықәаарыхразы дыззыԥшу ацхыраара аҳәынҭқарра аҟынтәи иоуроуп. Иара убас ақыҭақәа рыҩныҵаҟа хымԥада иҟалароуп ақыҭанхамҩа иадҳәалоу аусқәа рымҩаԥгаразы, насгьы аҿар ақыҭахь иахьазырԥшуа еиуеиԥшым ахаԥшьгарақәа. Нас ауп ҳазҭаз аԥшәма Витали Ҭыжәба иҟны иаабаз агәахәара бзиа узҭо анхамҩақәа рҩыза Аԥсны ианыррацәахо.